La bonne vieille grand-mère, pauvre et proprette, s'en alla en remerciant dès que la lettre fut relue et l'enveloppe fermée. Elle demeurait assez loin, à l'entrée du pays de Ploubalzanec, dans un hameau de la côte, encore dans cette même chaumière où elle était née, où elle avait eu ses fils et ses petits-fils. En traversant la ville, elle répondait à beaucoup de monde qui lui disait bonsoir. Elle était une des anciennes du pays, débris d'une famille vaillante et estimée. Par des miracles d'ordre et de soin, elle arrivait à paraître à peu près bien mise, avec de pauvres robes raccommodées qui ne tenaient plus, toujours ce petit châle brun de pimpolaise qui était sa tenue d'habillée et sur lequel retombaient depuis une soixantaine d'années les cornets de mousseline de ses grandes coiffes. Son propre châle de mariage, jadis bleu, retint pour les noces de son fils Pierre, et depuis ce temps-là ménagé pour les dimanches encore bien présentables. Elle avait continué de se tenir droite dans sa marche, pas du tout comme les vieilles, et vraiment malgré ce menton un peu remonté, avec ses yeux si bons et ce profil si fin, on ne pouvait s'empêcher de la trouver bien jolie. Elle était très respectée, et cela se voyait rien que dans les bonsoirs que les gens lui donnaient. En route, elle passa devant chez son galant, un vieux soupirant d'autrefois, menuisier de son état, octogénaire, qui maintenant se tenait toujours assis devant sa porte, tandis que les jeunes, ses fils, rabotaient aux établis. Jamais il ne s'était consolé, disait-on, de ce qu'elle n'avait voulu de lui ni en première, ni en seconde noces. Mais avec l'âge, cela avait tourné en une espèce de rancune comique, moitié maligne, et il l'interpellait toujours. « Eh bien, la belle, quand ça donc qu'il faudra aller vous prendre mesure ?» Elle remercia, disant que non, qu'elle n'était pas encore décidée à se faire ce costume-là. Le fait est que ce vieux, dans sa plaisanterie un peu lourde, parlait de certains costumes en planches de sapin, par lesquels finissent tous les habillements terrestres.